Umtyholwa ujongene neshedyuli yesithandathu kwisicelo ngenxa yeminyaka yexhoba. Ngokwengxelo efungelwe ethe thaca phambi kwenkundla, ummangaleli utyholwa ngokudlwengula umntwana izihlandlo ezimbini ngo-2022. Umtyholwa uxelele inkundla ukuba akazange wabandakanyeka kulwaphulo-mthetho ngaphambili. Uthe uneenjongo zokuluphika ityala lokudlwengula. We often protect women or see women as more fragile and vulnerable, needing protection. And so at the exclusion of looking at men and boys as the ones that need to be protected as well. But in actuality, it's really important that we look at all children and children of all ages as well. Often when we speak about these issues, we're thinking very young children. Nangona iphondo leMpuma Koloni likhuphe ingxelo yokwehla kwamatyala okuxhatshazwa ngokwesondo ngo-19.9% kunye neziganeko zokudlwengula nezehle ngomnyinge we-12.7%, uAnna Kinsler ngumququzeli wenkqubo yabantwana abasaqalayo ukufunda utyhola ngelithi abazali bayasilela ekukhuseleni abantwana babo yaye kubalulekile ukuba baliqaphele utshintsho ebantwaneni. Siyakungqina ukuba lo mmangalelo uye wavela enkundleni ngoLwesihlanu, nalapho singumbuso ongakhange sisiphikise isicelo sakhe sebheyili, kuba sibona ukuba aqhubeka egcinwa luvalelweni ayonto inoba bubulungiswa obo, kuba uphando lugqityiwe, uyinikiwe ke ibheyili engama-2,000. Ityala limisiwe ngelixa bezomthetho besaqokelela obunye ubungqina. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndinguSiphosethu Bhoyi, ndisemakhanda.